jayeb ka awilik te transmisión. Te ma ay apapá o amamá te ma sna' bin a te Facebook, ya xju' ka awa'beyil te jayeb ka na'ik te k'op te tseltal. Ma me xk'exawanex ta k'op ta tseltal, melel ja' me Dios la sk'an te ayinat te ta banti lugar ta banti ayinat te. Ay bin a te ya xju' ya jtsajtik, y ay bin a te ma ba ya jtsajtik jo'otik, sino que ja' Dios ya ya'botik. Ya xju' yak atsaj bin color ka ak'an te ak'oe. Ya xju' yak atsaj banti ya ak'an xbaat ta paxel yo'tik. Pero ma ba xju' ka atsaj te mach'a amamá o mach'a apapá, o ma ba ja' la atsaj bin k'ajk'al ayinat, ma ba ja' la atsaj te ban lugarex ayinat. Ma ba ja' la atsaj teme kaxlanat o teme ayinat ta comunidad indígena, ma ba ja' la atsaj, Dios la yak' a tey a. Ja' yu'un ma xk'exawanat yu'un te ban lugar ayinat sok bin abijil. Ja' te ochem tey ta banti Facebook te ku'une ja' Sami Chikoj. Te jbijile ja' Samuel López. Pero te Chikoj ja' jun bijilil ta tseltal. Pajal sok López. Ja' yu'un ma ba k'exawotik yu'un, porque ja' Dios la yak'otik tey a, ja' Kajwaltik la yak'otik tey a. Mayuk bin yan te ma st'ujbil ta balumilal teme ja' ka smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. Ay jun pregunta, o ay bin a te ma ba sna'oj sutel te ants winiketike, kalbat yo'tik. Ay bin a te jun pregunta te ants winik te ma ba sna'oj sutel. Ja' ini ayix ja'bil a pregunta ini. Pero ni ja'uk te mach'a mero sp'ijilike sna'ojik sutel a k'op ini. Como ya yalik te pisil bin ay te chambalametik te balumilal, jich nax la jchiknaj talelix, xchiik. Ay laj bin t'om jun explosión, chiknaj k'ajk'al, chiknaj balumilal, chiknaj chambalametik, chiknaj te'etik, y chiknaj mutetik, xchi te sp'ijil te mach'a snopojik lek te june. Ja' yu'un ay mach'a la sjok'obe, xan ja' la ka'iytik a, xchi sk'oblal. Mach'a wan nail chiknaj, ja' bal te to mute o ja' bal te me mute, xchi te preguntae. Mach'a wan nail chiknaj, ja' bal chiknaj nail te to mute o ja' bal te me mute. La pregunta que nunca han sabido responder jamás. ¿Cuál vino primero? ¿El huevo o la gallina? Ja' yu'un te ants winiketik ya sjok'oyik, mach'a wan nail chiknaj, ja' bal te to mute o ja' bal te me mute. Teme kawal te ja' te me mute, ¿banti tal te me mute? Tal ta to mut. ¿Y banti tal te to mute? Tal ta me mut. Entonces mach'a chiknaj nail. Tey a te ma sna'ike, mayuk sujtib yu'un me k'op ine. ¿Bin yu'un te mayuk sujtibe? Porque ay skuentail, amigoetik, te kawa'iyik ini. Porque Dios primero la spas te me mut sok te tat mut. La yak' ston te me mute, chiknaj tut mutetik, y jich p'ol te mutetike. Hasta te mach'a ay ta banti, ta jnantik ay ta banti ya na ya sna'be skuentail ini. Y te mach'a mero sp'ijilike ma sna'be skuenta stukel. Pero parece que ay chkeremetik ta banti comunidad, parece que ma sna'be skuentail euk. Ya kaltik awa'iy ini. Ma me xakejchan yilel te videoe. Jich la yal te Dios te Jehová sbiile. Isaías 43. Jich la yal te Dios te Jehová sbiil. Jich la yal: Jo'on la jpasat Israel. creador tuyo, oh Jacob, o formador tuyo, oh Israel. Ma me xiwat. Jo'on la jkabat abiil y jo'on ku'unat. Ah, pero hay muchos jóvenes que no se aceptan como son. Ay bayel ach'ix keremetik te ma sk'an te jich bit'il stalelike. Teme algo ik'al ach'ixetike, ya sbonita sak te sitike. Teme k'ax sakil ach'ixe, ya xbajt ta banti k'ajk'al, ya spas sba broncear xchiik, ya xbajt ta banti k'ajk'al, ya xchik' sba ta k'ajk'al. Ma la sk'an te sake. Teme ijk' te sjole, ya sbon ta k'an. Y teme k'an te sjole, ya sbon ta ijk'. Y teme pek'el te ach'ixe, ya slap muk'ul zapato. Y teme k'ax toyole, ma ba slap muk'ul zapato, ma ba toyol stakonal slap. Oye, ¿bi yu'un jich ka pas? ¿Yu'un bal la spas cometer jun error? ¿Yu'un ma ch'ayem yo'tan a te Dios la spasate? ¿Yu'un ma ch'ayem yo'tan a? Ja' te bit'il xk'opon jo'on ini. Estoy contento con lo que estoy haciendo, porque soy creación de Dios. Ja' yu'un jun ko'tantik te jayeb ach'ix keremetik te xk'opojik ta tseltal, tranquilo yu'un te bit'il xkuxajixe. Ma xju' ka najtijtesik junuk xan milímetro te anajtilike. Ma xju' ka jel junuk centímetro bit'il ay te atoyolile. Teme ijk' te ajole, aunque ka bon ta sak ts'inuk, che oxeb u patil ya xcha' yan vuelta, porque manix jichuk a. Ay, hermanos y amigos, ya xk'ot ta awo'tan a ini, ach'ix keremetik. Ayuk valor awu'unik, ja' yu'un yal te sk'op Diose. Te yal te Diose: porque a mis ojos fuiste de gran estima. Isaías 43:4. Yal te Kajwal ta tseltal: como ta jsit k'ax k'uxat ta ko'tan, xchi te Diose. Ay, hermanos y amigos, jóvenes, ach'ix keremetik. K'ax k'uxat laj ta yo'tan te Diose. K'ax yan ayilat a, mero k'uxat ta yo'tan, ja' yu'un yal ta Sofonías, ya sk'ayojtayat te Diose, te abraza, ya spetat, ya sk'ayojtayat te Kajwaltike. Y ay xchapanbeyejat te amajtan te mato awich'oje. Teme ma nujpunemate, ach'ix kerem, teme ma ba nujpunemate, ya kalbat li' ta banti desde mi jardín. Teme ay 18 o 20 awa'bilal o 25 o jayeb awa'bilal, pero ma ba nujpunemat. Y yan vuelta mayuk alekol, yan vuelta no tienes novia o novio. Ya kalbat a ini. Teme mach'a xnujpunat soke, li' ayix ta balumilal euki. Ma jna'tik banti ay me ay ta li' ta banti alumalik, o ay ta yan nación, repente ay ta África, ma jna'tik. Pero ya xk'ot jun tiempo te yak ataj aba sok, y k'alal ya ataj aba sok, k'axem ma xkujch kawa'iy te kajojine, es insoportable. Aunque ya xchukbat ak'ab yak atil, aunque xchukat ta cadena, yak atuch' te cadenae, porque k'otix yorail te kapas recibir te jun regalo yu'un Dios te k'ejel yu'une. Ja' yu'un bin sk'an kapas che. Bin sk'an ya kapas ahorita. Teme ma nujpunemate, teme mayuk alekol o anovio o anovia, k'oponbeya Dios a ach'ix ini o kerem ini, chikan banti ay, aunque ma xana'be sba. Aunque mato awiloj mach'a, mato ana' mach'a, k'oponbeyax Dios: Kajwal, kanantaya, Kajwal, bayuk banti ay. Ja' ini ja' esperanza verdadera de Dios. Ja' ini ja' jna'oj te Dios spasojon, pero ma ja'uk nax la spason, sino que la ya'bon jun destino y bit'il ya xkuxajon bael. Mani ba ix awil che carroe. Mach'a spas te carroe, ay stut libroal yu'un, ja' sbiil manual. Mach'a sman yach'il carro o yach'il biluk, siempre ay jun manual yu'un, ay stut ban ya yich' jalel te ja' ini, ja' me awa'be gasolina, ja' me stukin ini, ma me xawa'be diésel porque ya me xjin te carroe. Ja' me xawa'be ini, te yik'al te sllanta jich me ini. Ma me xawak' k'ixnaj bayel, ay jun manual. Teme jin ini, jich me apas ini, ay skuentail te kuxlejale. Y jich euk te ants winiketike, te ach' keremetik pasbilik yu'un Dios, pero ay jun manual bit'il ya xkuxajotik bael. Li' ta banti sk'op Diosi, ta banti Bibliai, yak ataj tey a te bin ya xju' awe' y bin ma ba xju' yak awe'. Te ay a, yan hasta ya xju' ataj bit'il ya apas conquistar tey a. Claro que jich ay buen chapal te sk'op Diose, pasbilotik yu'un Dios. Pero ay problema ta stojol te ach'ix keremetike. Ja' te mach'a nujpunemixe, te antse yal jo'on la jlej mamalal, xchi. Te winike yal leke jo'on la jlej kinam, ja'at la le. Entonces como ja'at la le, ma ba kana' Dios a, como ja'at la le. Tú lo buscaste, por eso no es de Dios. Pero te mach'a ma ba la sle, ja' ini, ja' ants ini, ja' jmajt'an yu'un Dios. Ja' winik ini, ja' jmajt'an yu'un Dios, la ya'bon Dios, xchi te antse, xchi te winike. Te ach'ix keremetike, te ma ba nujpunemike, ma ba ochan alejlejel anovioik, anoviaik. Tojol nax yak apas awa'iik equivocar, yak apas awa'iik confundir. Chapalix yu'un Dios mach'a ya xnujpunat soke. Ini mayuk mach'a ya xju' ya sjin. Teme yaloj Dios te Juan ya xnujpun sok te xMaríae, te Juane tiene que ya xnujpun sok xMaría porque jich yaloj Dios. Pero te Juane como medio tigre te Juane, ya ba sjuk ta k'op te xJuanae. Pero como manix yu'unuk sba sok a te xJuanae, ja' yu'un ya xkuxaik wan junuk uche u, patil yuts'in sbaik. Patil yal: "Es que me rompió mi corazón". Pues jich, si ma awu'unuk, te awu'une xMaría te awu'une. Majliya, bin ka pas, la ba lelonel, k'opona Dios. Contento xkuxajat, ilawil libroetik. Ay awa'iy sk'op Dios. Bin yu'un te ma ba ya xtojob te ants winiketike, porque ma ba st'unik te manual te li' ts'ibabil jilel yu'un te Diose. Disculpan los que hablan español, en un momento más voy a hablar español también, en un momento hablo español. Yakon ta k'op ta tseltal ini porque bayel le amo keremetik k'opon ta tseltal, ahora sí xk'opon ta tseltal. Y de repente pajel xk'opon ta ch'ol o ta tsotsil. Chikan bi te ay. Lo importante que xk'ot awo'tan te mensaje. Te jayeb mach'a ay ta línea yo'tik yak yilbel a mensaje ini. Te ma xk'opojat ta tseltale, ayuk me sp'ijil awo'tan. Ay la jka'iy te jun kerem mero ilin ko'tan yu'un. La yalbon ilin, mero ilin ko'tan yu'un porque yalbon: Ja'nix wan yu'un a indígenaotiki, ja'ik mayuk bi xju' ku'untik spasel, xchi la. Ay, ay, ay. Ilawil a te spensare. Ja' la yu'un te indígenae, ma lek bi xju' spasbel yu'un. Mero ban la snop a mine. Chicote ya sk'an. Pisiltik yal snich'anobotik Dios. Y Dios la ya'botik jpensartik, la ya'botik ko'tantik, y la ya'botik te s-Espíritu te Diose. Y ya xju' ku'untik spasel bin ya sk'an, ta skuenta Cristo ya xju' ku'untik spasel spisil. K'axel ma jmulan te mach'a yal te ma ba xju' ku'un teme xchie. Yu'un ba ma pasbilokat yu'un Dios. Ban tal te mache, banti chal ta lumale, Ban mero jajchemat talel. Ya yal te mach'a ay sp'ijilik te científicoetik, ay jun winik te Carlos Darwin sbiil, talemotik la ta mono. Kal ta bachajun, yera. Mero monoat. Ja'nix yu'un mayuk atuk ak'a monoat nix a. Ja'nix yu'un ma xtojobot a como chambalamat monoat. Pero te snich'nab Dios, te snich'nab Dios ay sp'ijilik stukelik. Ma ba ya xiwik. Ma ba ya ta mel-o'tan yu'un bi xk'ot ta pasel skuxlejalik porque sna' te skuxlejal a'bil yu'un Dios. Hasta ma ba ya xi' ya xchamik bael. Porque snich'nab Dios. Ma me xawal te ma xju'e. A'beyak me yipal te kuxlejale, leaik me te bin leke. Ta banti internet, ta banti Facebook, te ya xbeen tey a te bin leke y te bin ma lekuke. Te bin ya xtukin awu'une, te binti basurae, tey ya xbeen xchebal a. Ja'at yak ana', ya bal atuun te bin lek o ja' bal atsak te basura. Ja'at kana'. Pero Dios la spasat. Pasbilat yu'un Dios. Te alumale, li' ay te alumale. Li' ta balumilali, k'axel nax ayotik, ya xcha'botik yan vuelta. Ayuk smuk'ul awo'tanik te la awa'iyik a mensaje ini ta banti Isaías 43, kom nax ya kaltik porque ya jpastik transmitir yan vuelta español. Ayuk me smuk'ul awo'tan, ma me xamel awo'tan. Sok ja' a'beya me smuk'ul yo'tan yantik. Ach'ixetik, te autoestima awu'unike ma me ka xpek'eluk. Lapanik me lek ak'u', keremetik, lapan me lek ak'u'ik. Beenanik me, toj me xbeenex. Actitud, buena actitud ex ayinex porque soy hijo de Dios. Ma ba ya kal ixta k'op. Ma ba ya kal ixta k'op ta bayuk nax. Ma ba ya jlotiytiklan yan. Porque snich'anon Dios. Mi padre es el rey y yo tengo que actuar como un príncipe. Debo hablar con respeto. Debo hablar con honestidad. Ma ba jochan ta bayuk k'op nax, porque snich'anat Dios. Teme snich'anat Diose, kuxinan jich bit'il jun snich'an Dios. Teme talmat ta monoe, teme ja' snich'anat te tat monoe, entonces kuxinan como mono. Pasa chiste. Pasa nix bin ka k'an ka pas ta calletik, k'exlaltik aba, pero mayuk sk'oplal como monoat nix a. Pero teme snich'anat Diose, entonces actúa como hijo de Dios.